amigos, allá en el cerro veo que allá viven unos malévolos lobos. ¡Ñaca, ñaca! ¿Saben por qué son malos? Porque nosotras, las brujas, los hemos hechizado. Porque nos hemos enterado que en el pueblo hacen otro tipo de festejo. Muchos manjares y comidas deliciosas, y cuando los asustemos, todos se esconderán y los lobos podrán disfrutar de las mejores comidas. Déjenme pasar por aquí, a ver, eso, vamos, ¿qué pasó? Eso, Ay, pero también tienen que levantarse